Çora Batır, qırımtatar bozkırlarınıñ cesür yigiti. Bu destan balalar içün masal añlatımındadır. Bir bozkırda cesür bir bala. Er vaqtında qırımtatar bozkırlarında İnsanlar erkin yaşay edi. Uzaqta Qarahan degen aqqan bir hükümdar bar edi. Halqı qorqu içinde yaşay edi. Sora Bahir ise sevgi ve adaletli bir cigit edi. Eki, Çora Batırıñ balalığı. Çora Batır meraqlı, uquqlı ve cesur bir bala edi. O, büyüklerden destanlar işitip, sorarlar sora edi. Balabanlar oña, Kerçek cigit doğru bolğanını seçkendir dep üyrete edi. Soraqayıñ kelişi. Soraqay neşeli bir bala edi. O, balalarnı bir araya ketirip, olarğa oyunlar üyrete edi. O künler uzaqta Qarahannen askerleri harekete keldi. Dört, Taşmağar. Sora Bahir ve arqadaşları Taşmağarğa keldi, o yerni közledi ve Qarahannen areketlerini üyrenmek istedi. Beş, 40 yigit. Sora Bahir qatında 40 cesür yigit toplandı. Olarnıñ arasında Qambet de bar edi. Olarnıñ sözü bir edi, Birlikte bolsaq, biz küçlümiz. Altı, Qarahannıñ kölgesi. Qarahannıñ qaleleri küçlü ve balalant edi. Halq qorqu içinde edi, amma Sora Bahir qorqmay edi, o adalet içün küreşmek istedi. Çora Batır büyüy. Çora Batır büyüy edi, at minmege öğrendi, yolnı tanıdı ve büyüklerniñ ögütlerini tıñladı. Onıñ küçü aqlında ve cüreginde edi. Qırımğa doğru. Sora Bahir ve arqadaşları Qırımğa doğru uzun bir yolğa çıqtı. Olarnıñ yolu bozkırlardan, dağlardan ve vadilerden keçti. Onlar Qırımnı tanımaq içün keldi. Doquz, Qara qale. Qara hannıñ qalası bek balaban edi. Sora Bahir içeri kirdi ve insanlarnıñ qorqu içinde yaşağanını kördi. O, bu insanlarnıñ qorqusını añlamaya tırıştı. On, aqıllı bir plan. Sora Bahir ayttı, Biz savaştan önce insanlarğa ümüt bermelimiz. Onıñ planı basit edi, qorquğa qarşı ümüt, zulümge qarşı adalet, yañlızlıqqa qarşı dayanışma. On bir, Qambetniñ sözü. Qambet dedi, Baba, men siziñ qatıñızda bolacam. Sora Bahir, Bu yol qolay bolmaycaq. Qambet, Men doğru olanı yapmağa azırmen. On eki, Balaban sınav. Qarahannen askerleri hazırlıq yasadı. Sora Bahir ve 40 yigit birlikte turdı. Qorquğa rağmen insanlarğa yardım etip, olarnıñ süygüsini qazandı. On üç, 40 yigit birligi. 40 yigit bir-birine qardaş edi. Her biriniñ öz qabiliyeti bar edi. Amma olarnı küçlü etken şey bir-birine küvenmek edi. On dört, Qarahanna qarşılaşma. Sora Bahir Qarahannen qarşısına çıqtı. Qarahan sora berdi, Menden qorqmaymısıñ? Sora Bahir cevap berdi, Men doğru bilgenimden vazgeçmem. Kerçek ükümdar insanlarnı qorquğa salğan kişi tuvul, olarğa güven bergen kişidir. On beş. Çora Batırnıñ cüregi. Çora Batırnıñ qarşısında eki yol bar edi. O doğru bolanını seçti, çünki balabanlar ögütlerini hatırladı, Cesür bol, doğrusını ayt, dostnı yañğız qoyma, zayıfnı qorçala, curtuñnı süy. 16. Qaranlıqnıñ soñu. Halq qorqudan azat olmağa başladı, Qarahannıñ küçü azaldı, qaranlıqnıñ yerine adalet ve ümüt keldi. 17. Bozkırğa qaytış. Uzun yolculıqtan soñ cigitler Bozkırğa qayttı, balalar sevinçten coştı. Sora Bahir ayttı, Bizim küreşimiz balalar qorqmay oynasın dep, dedi. Çünki eñ büyük zafer balalarnıñ qorqusız büyümesidir. 18. Çora Batırnıñ mirası. Çora Batırnıñ atı nesilden nesile aytıldı. Onıñ cesareti, dostluğı ve erkinlikke süygüsi bu destannıñ eñ balaban mirasıdır. Bu destan bizge ne öğrete? Cesaret, qorquğa rağmen doğru olanı yasamaq. Dostluq, dostuña saip çıqmaq, birlikte bolmaq. Adalet, zulümge qarşı turmaq, doğru sözni aytmaq. Curt sevgisi, curtnı süymek, onı qorçalamaq. Ümüt, ümütni asla coytmamaq, ışıqnı yolumızğa etmek. Masalnıñ soñu. Kökten üç yıldız tüşti, bir cesaretniñ üstüne, biri dostluqnıñ üstüne, biri erkeklikniñ üstüne. Masal da mında bitti.